Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh ha lehˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le k'awꞈ G'uiˬsha awˬ na piˇ-oˆ. สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียนคือการขอบพระคุณ ขอบคุณพระเจ้า Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ k'o kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. และพระเจ้าผู้ทรงรักผู้ที่ยินดีในการให้ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ha lehˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ ve yoˬ. และทรงรักผู้มีใจกตัญญูด้วย Hk'e te leh yawˇ piˇ taˍ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ ve yoˬ. วันนี้เรามองไปพระพรทั้งหมดที่พระเจ้าทรงให้แก่พวกเรา และใช่พวกเราต้องพูดว่าขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ yoˬ leh ngaˬ hui g'a k'oˆ cawˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ cawˇ ve yoˬ. เราต้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยสิ่งที่พระองค์ได้ทรงอวยพรให้เรา Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. พระองค์สมควรได้รับการสรรเสริญและความรักของพวกเรา Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve haꞈ ve leh ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, taˍ uiˍ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. ครอบครัวของผมได้เห็นว่าพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่การทำงานของพวกคุณในด้านการเกษตรและในธุรกิจ Ngaˬ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ leh, nawˬ hui taˇ kaꞈ naꞈ hk'aiˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. ก็เลยพวกเราชาวละหุควรจะขอบคุณพระเจ้าอย่างมาก Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve g'a hkanˍ jaˇ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ yehˬ chi G'uiˬsha bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. เพราะว่าพระองค์ทรงอวยพระพรแก่ทุกคนอย่างแท้จริง Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ bon k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, วันนี้ผมอยากให้เราอ่านบทเพลงสรรเสริญ 103 ข้อที่ 1 ถึง 4 และฟังพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระองค์ Yaꞈ nyi leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ shu taˇ g'aw k'ai ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai ve awˬ yanˇ hk'aw hk'a nehꞈ na taˍ nyi le teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ naˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ ma te laˇ ve le naˬ, ngaˬ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. พระวจนะในพระคัมภีร์บอกเราให้ยกย่องสรรเสริญพระนามบริสุทธิ์ของพระเจ้า G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. นักเขียนหลายคนกล่าวว่า เมื่อดาวิดเขียนบทสวดนี้ เขาเป็นอายุมาก Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ paˍ maˇ k'oˆ kaꞈ, liꞈ hpu paˍ laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o, kawˆ kaꞈ Daˍviˆ liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ chehˇ htaˇ cawˬ k'o leh a shaꞈ gaˬ awˬ htaˇ baˬ ve k'oˆ leh a shaꞈ awˬ htoꞈ ma hpehꞈ awˬ htaˇ, ในขณะที่เขามองย้อนกลับไปในชีวิตของเขา เขาก็จำได้ว่าทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ก็เพราะว่าพระเจ้าทรงทำ Yawˇ a shaꞈ mawˇ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'awꞈ nawˉ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh bvuhꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. และประทานให้พระเจ้าทรงทำให้เขาเป็นกษัตริย์จากเด็กคนเลี้ยงแกะ Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ ehˉ hk'e ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ piˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, bawˆ hkanˇ jawˇmawˇ te tcuh laˇ ve. พระเจ้าคุ้มครองเขาจากศัตรูของเขา G'uiˬsha yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ te luˬ gaˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve. พระเจ้าให้อภัยบาปของเขา Leh yawˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ law k'o, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve. พระเจ้าทรงอวยพรเขาด้วยความมั่งคั่งและอำนาจด้วย Leh G'uiˬsha yawˇ awˬ pon naꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ pon awˬ shinˉ awˬ hk'aw ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ leh, to kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a kaꞈ caˇ ve. เพราะฉะนั้นจงระลึกถึงถ้อยคำทั้งเหล่า ดาวิดกล่าวว่า สรรเสริญพระเยโฮวาห์ด้วยจิตวิญญาณของข้าพระองค์ Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ dawˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. การสรรเสริญของดาวิดมุ่งเน้นไปที่การกระทำอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้า Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ ve hk'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ kaꞈ le, yawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ awˬ k'oˆ gaˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. อันนี้คือบทสวดแห่งความสุขและการขอบคุณพระเจ้า พระเมตตาอันหลากหลายของพระเจ้า Chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ le, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ, haꞈ shaˉ piˇ, ponˬ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ baˬ ve. และขณะที่ดาวิดระลึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่พระองค์ทรง เขาหนุนใจจิตวิญญาณของเขาด้วย Daˍviˆ yawˇ awˬ to leh G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ dawˇ nyi dawˇ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ chehˇ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha cawˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. การระลึกถึงพระพรและพระคุณของพระเจ้า ไม่เพียงแค่การแสดงออกภายนอกด้วย แต่อารมณ์ ความคิด Yawˇ G'uiˬsha awˬ pon uiˍ hkawˇ yaw ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ htaꞈ pawˆ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ leh, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˍ leh le, nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. ดาวิดหนุนใจจิตวิญญาณของเขา บอกว่าไม่ต้องแค่สรรเสริญ แค่ถวายขอบคุณภายนอก แสดงออกภายนอก แต่ต้องด้วยอารมณ์ ความคิด คำพูด และร่างกายของคุณที่จะส่วนร่วมที่ให้ถวายขอบคุณพระเจ้า Daˍviˆ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'oˆ lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, awˬ htaꞈ pawˆ te tawˆ la ve ceh, shu mawˬ g'a ve ceh mehˆ nyi ma awˬ hk'aw le, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw tawˆ la ve maˇ k'oˆ le, te cawˇ ve ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, te tawˆ la tcuh nyi ma awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e le, yawˇ oˇ hk'e taw taw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ oˇ hk'e ve yeˇ a ve yoˬ. ในชีวิตของเรา อาจจะมีบางครั้งที่สิ่งต่างๆ ไม่เกิดขึ้นตามต้องการ หรือคาดหวังให้เป็น Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, maˇ hpehꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. ในช่วงเวลาเหล่านั้น เตือนตัวเองถึงความดีของพระเจ้า Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw a shu yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ piˇ chehˇ a cawˇ ve teˇ maˬ cawˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ sheˍ ve mehˍ tehꞈ. และให้การสรรเสริญในทุกสถานการณ์ Ca pa taw leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ kaˬ le teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw kaꞈ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve. ไม่เพียงแค่วันที่รับพระพร แต่ทุกสถานการณ์เราต้องให้สรรเสริญ การสรรเสริญพระเจ้า G'uiˬsha awˬ bon, G'uiˬsha geh awˬ bon haꞈ yuˬ htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw teˇ nyi teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw le g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve. ข้อที่สอง Ka naˉ nyi ma awˬ hk'aw le, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. การสรรเสริญคือ การสรรเสริญเป็นการตอบสนองในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อพวกเรา Ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ ve hk'e le le, G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve a shuˍ ve yoˬ. เพื่อเป็นการตอบแทนการสรรเสริญของเราต่อพระเจ้า เราต้องระลึกถึงความเมตตาทุกอย่างที่เราได้รับจากพระองค์ Ngaˬ hui G'uiˬsha hpu htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. ยังไม่ลืมกัน ไม่อย่าลืม Taˇ leuˉ leh G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve. ถ้าเราไม่ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ เราจะลืมสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อพวกเรา Ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh a lawˬ k'o le, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ k'ai ve leh k'awꞈ k'o. ข้อนี้บอกเราว่า อย่าลืมพระพรทั้งหมดของพระเจ้า ทั้งใหญ่หรือเล็ก Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo, taˇ leuˉ mehˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ le, i ve maˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon htaꞈ taˇ leuˉ. พระเจ้าทรงนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขาจากการเป็นทาส Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ, ga piˇ ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. พระองค์ทรงทำปาฏิหาริย์หลังจากปาฏิหาริย์ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ ve htaꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'aw leh, anˇ tuˬ ve laˇ, naˬ beuˬ laˇ, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ga piˇ ve. พระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขา แล้วก็ทรงให้อาหารทุกวัน G'uiˬsha chi hk'aw yawˇ hui htaꞈ shu ve awˬ ceˬ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le le G'uiˬsha gu naꞈ piˇ chehˇ ve. ทรงให้น้ำจากดิน Hk'e leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ leh haˉ pui hk'aw tawˆ la tcuh ve. เหนือจากสวรรค์ Hk'e te leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaꞈ la ve k'oˆ le, shaˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve shaˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve. พระองค์ทรงปกป้องพวกเขา Yawˇ hui teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh ga piˇ chehˇ ve. และถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงทำเพื่อพวกคน พวกเขามากมาย มันก็ยังเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมพระพรทุกอย่างที่พระเจ้าให้พวกเขา G'uiˬsha yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e taw taw awˬ bon naꞈ piˇ leh, a yiˇ hk'e taw taw te piˇ, hk'e taw ga piˇ, haꞈ shaˉ piˇ a ve kaꞈ le, sha sha ngai ngai ve hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ leuˇ k'ai ve. และเริ่มบ่นและบ่น Leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ ve. อย่าลืมประโยชน์ทุกสิ่งที่พระเจ้าให้เรา Taˇ leuˇ piˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon daꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ taˇ leuˇ. เราต้องใช้ชีวิตที่มีการสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าทุกวัน Ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh leh G'uiˬsha bon uiˍ kawˇ yaw piˇ cawˇ ve yoˬ. เมื่อเราสรรเสริญพระองค์ เราระลึกถึงประโยชน์ทั้งหมดของพระองค์ Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. มีอะไรบ้างที่พวกคุณลืมที่จะขอบพระเจ้าไหม Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o a ciˉ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui leuˇ k'ai a ve. คุณอาจจะได้อธิษฐานอย่างจริงๆ จังๆ Nawˬ ngaˬ lehˉ k'aw lo k'o bon lawˬ ve awˬ hk'aw, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw le, bon lawˬ ve yoˬ. แต่หลังจากที่คุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว คุณเคยบอกขอบคุณพระเจ้า คุณเคยบอกขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งนั้นๆ หรือไม่ Ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha g'awˬ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ k'ai leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ leh ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ leuˇ k'ai a laˇ maˇ heˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon uiˍ kawˇ yaw piˇ a laˇ. ข้อที่สาม Ka naˉ shehˆ ma. Yawˇ lehˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve yoˬ. ดาวิดรู้ดีว่าการมีชีวิตอยู่ในความบาปเป็นเรื่องสาหัส Daˍviˆ yawˇ shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hk'aw venˇbaˆ awˬ hk'aw k'a suh leh venˇbaˆ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aw haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve. แต่เขาก็มีประสบการณ์ที่เรื่องที่ได้รับการอภัยเช่นกัน Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ yawˇ chi awˬ hk'aw g'a k'awꞈ lehꞈ nyi ve teˇ maˬ cawˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve yawˇ g'a k'awꞈ lehꞈ nyi ve yoˬ. เช่นกันว่าความรู้สึกที่ได้รับการปลดเปลื้องและความปีติเป็นอย่างไร เขารู้ Lehˬ, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ yawˇ g'a lehꞈ nyi ve yoˬ. ดาวิดได้ล่วงประเวณีและเป็นฆาตกร แต่พระเจ้ายังทรงให้อภัยเขา Daˍviˆ lehˬ aˉ chaw te paˍ yoˬ le. Daˍviˆ lehˬ chaw tiˇ pehˍ paˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. เราควรจะสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงปลดยกบาปทั้งหมดของพวกเรา Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha k'oˆ ve chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw, และพระองค์ยังคงให้อภัยต่อพวกเราเมื่อพวกเราสารภาพ Lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui yawˇ hk'aw venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ pawˆ le le, yawˇ lehˬ maˇ chiˇ baˬ leh venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ jaˇ ve. เราไม่ต้องอยู่ในความกลัวของความบาปและความอัปยศ Leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a te puiˉ law k'o le, kawˆ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ le. Venˇbaˆ awˬ ciˍ yaˍ ve pa taw leh le, teˇ k'o chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e oˇ hk'e taˇ cawˬ piˇ ve. ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะสำหรับพวกเรา ก็คือไม่ใช่เงินที่เรามี G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ k'oˆ law k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ caˇ ve teˇ maˬ ceh hk'a laꞈ shawˍ oˇ ve ceh hk'a ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi maˇ cawˬ maˇ heˆ. ไม่ใช่บ้านที่เรามีนะครับ Ngaˬ hui cawˬ ve yehˬ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. ไม่ใช่แผ่นดินที่เรามี Leh ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ ti miˬguiˬ kaꞈ maˇ heˆ. แต่เป็นการได้รับอภัยและชีวิตนิรันดร์ของเราที่ได้รับในพระเยซู Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve oˇ teˇ maˬ ma le k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve g'a ve awˬ bon kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve a shaꞈ k'oˆ ve g'a ve teˇ maˬ. พวกเราต้องขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้า คำอวยพรนี้ Chi yoˬ leh G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ bon chi hk'e taw naꞈ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. ข้อนี้ยังพูดถึงว่าพระเจ้าทรงห่วงใยร่างกายเราด้วยเช่นกัน Leh liꞈ ka naˉ ehˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ lo, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ a yeˇ te laˇ chehˇ ve mehˍ, nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mehˍ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. ดาวิดยืนยันว่าพระเจ้าทรงรักษาโรคทั้งหมดของเรา Leh Daˍviˆ ngaˬ hui g'a teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ hk'a peu-eˬ, a naˍ k'a gawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. ผมอยากให้พวกเราอ่านพระคัมภีร์ในมัทธิว Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le a le Maꞈhtehˍ ka naˉ ve awˬ, ka naˉ 23 teˇ geh g'aw tcuh gaˇ le. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htawˇ, teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˍ teˇ ceuˬ le le leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. พระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดเพียงคนเดียวเท่านั้น Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve. พระองค์เยียวยารักษาชีวิตของพวกเรา Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ leh kuˉ peuˬ leh ga laˇ chehˇ ve. และพระองค์เยียวยาชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณของเรา Leh ngaˬ hui ve co ha leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ a yeˇ te laˇ chehˇ ve. รวมทั้งเยียวยาชีวิตทางกายภาพของคุณ Leh nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ ve ngaˬ ve awˬ to htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ a yeˇ te laˇ chehˇ ve. พระองค์ทรงรักษาโรคของคุณ เราจึงต้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงให้ห่วงใยเรา Ngaˬ hui ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ leh naˬ kuiˬ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ bon g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ, yawˇ htaꞈ bon hkawˇ g'a yaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hkiˉ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. ข้อที่สี่ Ka nehˉ awˬ, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. นี่คือภาพของหลุมเพื่อตัดใช่ไหม ตัดสิงโต และเมื่อ Chi ve miˬ k'oˍ chi awˬ hk'aw lo, laˇ caˬ shiˉ aꞈ htaw tuˬ ve le, laˇ caˬ shiˉ aꞈ htaw tuˬ ve miˬ k'oˍ le. และเมื่อดาวิดเขียนข้อนี้ เขาเขียนว่า พระองค์ไถ่ถอนคุณจากการถูกทำลาย Liꞈ hpu chi teˇ tawn hkawˇ kaˇ Daˍviˆ yawˇ, yawˇ liꞈ hpu chi aꞈ hpu chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma. Lehˬ, yawˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ ve htaꞈ, gaˬ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ ga laˇ ve k'oˆ chehˇ ve ceˇ. ซึ่งเขาคิดถึงสถานที่อยู่นี้ Yawˇ liꞈ hpu chi hpu chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ dawˇ nawˇ ve cawˬ pa laˇ caˬ shiˉ aꞈ htaw kuiˬ miˬ k'oˍ te vaˇ htaw a ve ceˇ, dawˇ mawˬ leh hpaw a ve ceˇ. และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตกลงที่นี่ Hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le le, te k'o nawˬ ngaˬ hui leh cuˇ ve awˬ hk'aw ca ce loꞈ e puiˉ law k'o, awˬ cheˇ te leh sho cheˇ chi htaꞈ keu. อันนี้เป็นวิธีที่พระเจ้าช่วยให้พวกเรารอด Chi ve yoˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ tuˬ a laˇ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ la tuˬ ve yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve. พระเจ้าทรงช่วยคุณให้พ้นจากความตาย Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'o, ngaˬ hui suh ve k'oˆ ve teˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ponˬ laˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. จากบาป Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ ve, และจากสิ่งชั่วร้าย leh haiˬ ve awˬ ceuˬ le, naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ponˬ laˇ ve. พระเจ้าให้อภัยบาปของคุณ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve. พระองค์ทรงรักษา G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve. พระองค์ทรงรักษารถของคุณ Ngaˬ hui ve a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve. พระองค์ทรงไถ่ชีวิตของคุณจากหลุม Leh nawˬ ngaˬ a shaꞈ, nawˬ ngaˬ co ha le, miˬ k'oˍ hk'aw maˇ k'a loꞈ e tuˬ ve laˇ, mvuhˇ naw maˇ loꞈ e tuˬ ve htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ ve. และพระองค์ไม่แค่ช่วยเหลือพวกเรา G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui a ceh tiˉ ponˬ laˇ ve maˇ heˆ. แต่บอกหลุมใช่ไหม บอกหลุมคุณด้วยความรักและความเมตตา บอกหลุม บอกหลุม G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui a le, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo le yawˇ uˉ peunˍ a leh le yawˇ haꞈ shaˉ leh le g'aˇ mawˬ a ve hk'e le, g'a ehˉ awˬ yehˉ mawˬ a ve hk'e le le, oˇ hk'e te mawˬ a leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'o G'uiˬsha cawˬ a. อันนี้คือเหตุผล Chi ve yoˬ le ngaˬ hui, ที่เราต้องสรรเสริญพระเจ้า Ngaˬ hui a ma pa taw leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh cawˇ le k'oˆ law k'o, อันนี้คือเหตุผลที่เราต้องขอบคุณพระเจ้า Chi ve yoˬ le ngaˬ hui a ma pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon g'a k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ve yoˬ. ความรอดที่พวกเราได้รับจากพระเยซู อันนี้ซื้อไม่ได้ Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ k'o ngaˬ hui veuꞈ maˇ g'a mehˍ.